Ma gukwero ni myero pe kidi moo i pal cwiny latin pa lato. Kicika ni abiyiko latinna-ni kena wek anen ka ngat mo oo ka yiko latinna-ni. Kicimo ki wanga kiwacca i wiya atir. Aneno matyen abiwaco lok ka aloko lok me cwer cwiny ma atye kwede cwinya pe yom lok kom to pa latinna ojok Michael Aginya me aryo. To gire neko dano ento pa lubwomini dok papatte tye papatte tye ni pien to ka kiribbe iye kacel ci doko yot dok bene to ka inen ce kibedo ka nyerone anyera. Dugu pat pien tin mega diki megi in ma itye ka nyerone ma itye ka pwoyone ni megi diki pe ngene kit ma pinyi dong obino kwede kombeddi ni pat myero dong wange gire en kit ma dong piny tye ka tero kwede dano ni ento pe wamed ki nyero. Lok ka dong tye kuman, Rwot oto i nino angwen me dwe me abiro. Rwot pe otwo pe otero kare malac. Two pa Rwot matek ocakke i nino dwe acel me dwe me abiro. En aye two ocelo wiye. Kitero Rwot i ot yat ca apar me dyewor i IMC ot yat private ki kunu ongane wayelle kitero laco ki kunu alokaloka omedde bedo peke two medde ameda kumeno wawilo yat wek wawil yat me alip miya abiro wawilo yat daktari bene oyelle mada me ketone i kome ki yamo ento alokaloka obedo pe ento pe aneno labwor mo muo ka neno Rwot weko Rwot ma ato-ni oloko dwane tye ma omako dwane tye i cimme ma kun kok kite to kwede malit labongo kony wa lutugi mo munene bene pe dong kit enoni an pe aparo pien to gire neko dano ma dong to otone ma an awaco lok acwalo kwena ni to dong otone wa labwor mo peke muo an kikome dong atingo acito kunu gang amiyo ripot awaco pi to aketo lok piny ki ot pien pa ywera kikome waloko oo dok orwone mukene dok wadok kiketo dong ot okene ma woko woko waloko kacokke me adek dong obedo jo mukene mapol pol lok ma giloko-ni enoni weng alokaloka mo peke ma wacito wanongo dye kal pa Rwot ma myero kiyik iye Rwot kipito weng cam bako layata, pito gwana, nyogi, muranga, coya, lapena weng tye i dye kal enoni awacci man kono dong watimo nining? Kigama ni icit kileg lega i gang kwan nwoya ka muguro ka kikel kiyik bot kenyo pien dyekal kenyo nongo cam tye iye. Cam-mi cam pa anga? Cam pa awobi ma gang kenyo ma pe onongo Rwot obedo ka gwokone gang kenyo owacci ogwok gang kenyo ci kombedo odire oketo otte tye ki i ngete ngete. Ducu en aye dyekal acel pa Rwot-ti. Ento dong, ladit mo ma okati ki tam me lok atir ni cam eno kitimo nining dong peke gin weng gingunyo angunya en kit ma kiwaco lubwobo loko lawewe kara ada lubwobo lulok wewe ma konye peke icito kiloko lok dong icen mapat wan wadugo wadok pien gudo kany bene onongo wele dwong an dong adugo wa gudo kany i gang to. Adako anongo lok tye kit aweko kwede. Kiyubo lok ni diki dong ibibino ka jwero dyekal, yo pe. Ni diki dong ibibino ka rumo coron, yo pe. Ni diki dong kong ibino ka ngo, pe ineno ngatti mo. Piny weng nongo oling itik ka io nongo ibedo keni. Kacokke ma dong imoko me agikki ni myero kirum ot me ryeko Rwot, myero kirum ot ma kijolo iye lyel ducu weng. Meno aye ni yone yo peke pe kimito timo gin mo ingolo ni myero mon obin ki lum wic acel acel co obin ki yen kwori obin ki pala gibin ki ngo gin eno ni kulu pe omito itimme otwa wun acholi abedo cabit aryo gin mo peke awaci man dong atimo nining wacako dong bedo piny wan ki omera. Kare ma dong lok obino ki i mucari ni myero dok kimed yat i kom lyel, awacci, Ah, man dong wa awer. Kiwacci lyel-li eno-ni nongo wan waketo pi cabit aryo keken, ka dok wan pe wamedo yat ci dong pe bedo maber. Wamedo yat dok aye nino eno dok an acwalo yat nge cabit aryo-ni acwalo yat alip pyeraboro, acwalo cente alip pyeraboro. Dok imedo yat kiwacci ka dok ori cabit aryo kit ma wan owaco-ni dok nongo myero dok imed yat aye jo ma nwoya gubedo ka wacci meno an lagoba lyel ka dong iketo i fridge dong iketo tum pe tye kit medo yat mo lyel dong nongo tye i fridge bedo mere kumeno ci ento kun an anongo ngec mua ki i mucari kikome barak ma cen-ni bene acwalo kunu ci dong wabedo piny waloko. Pien iwacci dok ka ao i nino aryo, myero dok imed yat aye. Ci dong wabedo me an owe a, man dong kodi dong wabitimo nining ella? An owe a, yat-ti dong ka dong itoko medone kit eni, ci dong bed ngo? Dong gicako wai a, pingo dong wacako loko wai a, twero dong pe dok kimed yat dong i nino aryo-ni. Nino aryo-ni dong kiyeko iyeko ayeka. Pien nongo pe larre. Kite eni dong ber acarane dit pien bedo ni kubo ka koyo lyel bene kite dong tek. Nongo dong oromo dwe acel dong cito koni ki wiye. Dong wacako lok, wacako cwalo lok bene bot rwodi luwotgi mukene ki bot dano mukene. Dong wacako wacci ah myero twero kiyik lyel dong i nino adek. Weko dong wacako moko nino adek. Nino apar ma dong iwaco i wi ati-ni, wacako cwalo kwena me ngolo nino-ni enoni ni nino apar pe twere pien nongo i nino aryo ka pe dong lyel kigeno myero dok kimed yat. Dong wacako ngolo nino enoni waketo dong nino dwe adek ene ni me yik wacako cwalo lok enoni wacito wawaco bene kacokke bot lubwobo ma wawaco lok eno dong calo wai wacwinyo mac jo dong pe giye kadi dong atit pekona joni pe ye kono wa ngati mo aloko ada ma Lubanga cadenna wa labwobo mo me kwanyo kadi pyerabic makwar-ri ni kong tino ami me konyo ot to pe ka kibedo ka cokke kite eni chairman's basket tye ka wot kite eni. Weng dano weng nongo okuno cinggi kite jo ma woko wan ma waa ki Gulu komitti ki jo mukene ma pe ot to ma pe lubwogo en nongo gitye ka bolo chairman's basket ento kikwanyo cene eno mogo bedo aparaboro aparabicel mogo pyeraryo en aye adugo kwede ngatti mo kadi wa bolo ciling pyerabic pe gibolo wa tin ma aloko ni wa ngatti mo wakwanyo cenene peke. Kimoko, kimoko ni myero ot acel acel okwany alip aya abic abic me koko to ni eni. Ot kulu luu ka in itye ki dako ni myero ikwany alip abic ki lutini weng nongo myero ikwany alip abic. Acako waco wa jo ni alip abic obitimo ngo? Guwacci ka wan ki gulu kany wan wanongo cene gin ki kunu. Gipuro katala alip acel, pe ginongo cente. Won kom kikome ma en aye won kom me kaka aye ogamo lok eni. Ocwero cwinya ma pe twere. Ento kun bajet gugoyo bajet me alip milion 95. Ento wa ngat mo wakwanyo cene mo pe. Bajet enoni bino nining? Kinongo ki kwe? Dyangi kono abiro, ee kono ngo? Jami mapol ata gugoyo wel jami ma lamal wa i milion 95. Enoni cene kinongo ki kwe? Oweko dong ma wabedo an atamo ki kiniga ki lok enoni wamedde dong ki lok me cwalo kwena me nino adek kare ma wan wacwalo kwena wacwalo kwena jo mukene bene dok cwalo kwena jo en jo ot to ni kikome gin gicwalo kwena me nino apar wan wacwalo kwena me nino adek gin gicwalo kwena me nino apar wan wacwalo kwena me nino adek mogo gicwalo nino aboro gitye ka cwalo kwena me ana lain mwa gire enoni ci dong wan bene pe wabedo ki kit keco mo madwong watye ka medde gwa ki ticwa me yik ma bene watye ka medde ni yiko obedo nino adek ma pe bene watye ka yelo ngatti mo cam pa latin eno ma dong ogengo ka ngom otwal-li latin oketo gingi kite enoni pe ye kijwe cam nio ka wakwanyo ciling milion acel ki alip 500 wamiyo i cinge kac ma caden wa LC walwongo mine ki wonne waculo gin enoni pien watemo ni ko wek kong iyik yik ka dong wabiyenyo mot mot wacul latin-ni pe ye ki piyo ma dong pe ye owaco wa bene ni en lok ma itye ka lokone ni pe itye ka loko lokke kene en bene kiwaco awaca ni eloki en pe ye pien ka koni dong wan oyiko yiko pe dong ibiculo cene-ni pe ye. I caa ma awaco i kor okur latin ma mega-ni tye i yo gubino ma kicako jwero piny latin ocako kok ira akoka ki pig wange ma kicako jwero dyekal ma akelo lujwer piny paka latin obino wagweno cene ma i komwa weng wacako miyo milion acel ki alip 500 ka kicako jwero bar. Man dong lok me adek, lok me adek eno ento lok me aryo lok ka wiro latin lok ka keto moo i kom latin ma gukwero ni myero pe kidi moo i pal cwiny latin pa lato ento kun cik waco ni myero ka peya kiyiko lato myero kong icim lalee ka wange dok bene giwaco ni Rwot pe kiketo aketa ento pe kiyero ayera Rwot kinywalo anywala ma en aye cik ma bene kitimo kitero latin pa lato kidiyo moo i pal cwinye kiketo mola i cinge me cimone ni en aye dong latin ma bileyo ka ker pa wonne. Pe dong kit ma gin gitamo ni kiwiro awira, pe kiwiro latin-ni pudi, pien wir kit ma kiwiro kwede wonne wiye atir an aneno. Wir kineko dyang, kitimo jami mapol, kikwero kwer rii i ot nino adek. Pe kitimo kit ma nino ca kitero latin-ni kiketo moo i pal cwinye ci kiketo mola i cinge-ni, pe kumeno. Ento gin dong gitye ka kwotone ni aa kiwiro latin-ni dong. Ento kicimo latin-ni pudi kiketo pud aketa me nyutone ni en latin-ni enoni aye buleyo ker pa wonne. Meno enoni kenyo lubwobo dong me i ot gukelo wigi wa ot ma acako rumone me keto lyel ot mo matitidi pien gin dong gukwero rumo ot mo keken myero lyel dong akel apyel ite yat-ti aneno bene ni dong lyet atina-ni dong pire litta acako timo latin ot mo kenyo matafali keken kingolo awil matek ni kome acel 170 aculo matafali akok botgi aweko wek acul 150 aculo 150 150 aculo matafali ma romo alip aryo awilo jami weng ma kenyo pe tye mo ma giye ni agudi me nono ngat mo keken ma ogudo kadi nyig lum tongo te lum acel peke macalo lubwobo lupaco an bene dong aneno kumeno. Pe dong ayelo gin angatti, cito gin atiyo ticca, atiyo ticca. Nio ka lawor dong ocako tongo bur, pud dok gubino aye ni pingo watongo bur kenyo, myero gikop bur-o. Ma guyelo wa iye ma konye peke. Nio ka dong dok dong omera ni wai pingo wun pe onongo wutong con ka wun dong wutye ka yelo wa kite eni? Wun yiko loyowu, pingo wutye ka yela? Wuwek ayik latin pa lamera. Ci lawor-ni kicako tongo bur, watye ka yelle ki tongo bur. Jami mukene-ni jami me yik bene pud watye ka yelle ka yenyone. Komitti tye ma gucung kweda, komitti me Gulu macalo mego Honourable Betty Kibwata macalo mego ma ocung me catering Lanyero Florence macalo Santo Owa macalo Milton Omona jo neno ni weng gitye kweda treasurer secretary jo neno gitye kweda rwodi gitye ka cung kweda ento lupaco gutenya o wa o ka ngeta bene pe kicika ni abiyiko latinna ni kena wek anen ka ngat mo oo ka yiko latinna ni kicimo ki wanga kiwacca wiya atir ci woda bene kikome aye owaco lok enoni ento pe agamo iye lok mo ci an gira pe abiloko lok mo mapol pe atye ka mon ki ngat mo pe abiparo lok eni ma ngat ma gutimo-ni Parna tye acel keken ni myero kom latinna odony i bur pien pe arebo ka cito ka yiko latinna ni areba latinna anywalo kunu i dye kal kunu ka inen ce ngat ange latinna ni pe anywalo kunu ma ngeyo ni gang pa latinni pat dok rwot-ti bene atye ka rebone areba ma kun gin aye nene gucito gugolo latinna-ni guyenyo wa Kampala ma kiwacci Rwot-ti neko dano gin okwero bedo Rwot-to ni kwici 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 kiyelle ma kiyela kiwire bota en gin luwire bota ma giwire bota ni awek latinna ni giket Rwot en i kombeddi gitye ka yela en dok gitye ka keto nyeko i koma. Ci an amiti ngat mo onongo okatti ni tal obino tit lok ka maleng kadi redio kadi kwer ni latinna ni pe anywalo kenyo ni latinna ni pe latin bwobo ci owacca ka yik ogol latinna ni oter ci yik iye. Aloko bene kun awaco atir ni latinni eni okwanyo ker ki bot wonne ma en dong oleyo ker aginya me aryo ka dok latin en matidi-ni bibedo aginya me adek ma wonne onongo obedo tye rwot kiyiko bene yik me ker ka ngatti mo ma en tamo ma onongo twero gire ngeno dok lok mukene abiwinyone ki bene An lok mo me apokapoka peke i cwinya angeyo atir ni Rwot eni Rwot pa lubwobo ma lubwobo-ni weng en tye Rwotgi pe ni kor Rwot pa nga kor ni Rwot pa nga Rwot pa nga Rwot pa nga-ni an pe angeyo ka onongo nene ni lok ki Rwot pa nga nyo Rwot pa nga-ni an pe adyero latinna-ni me bedo Rwot. Ento adyero latinna ni pi Rwot bwobo, ma Rwot pa dano weng, Rwot Acholi weng, dok bene coc ma kicoyo nyinge ma tye i ker kalkwaro tye ni Rwot bwobo, pe tye ni kor Rwot pa nga mo. An acoko dano-ni weng, angeyo ni latinna ni Rwot pi dano weng ma pe atye iye ka poko apoka. Apwoyo.